Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo, masaa ma Avilika yumĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo kĩla kyakĩtĩka mũno va ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba. Lilikana magavana atatũ ma Ũkamba matindĩla kũya Wote, na kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ nĩw'o meethĩwa maineena na andĩki ma maũvoo. Nĩngũũtavya kĩla meethĩwa maineenea ĩũlũ wa ĩlembeta itũ ya Ũkamba katĩ wa maũvoo angĩ ala tweethĩwa twakũmbanĩsya. No ũkaneena nakwa kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na watũma ũtũmani vo ambĩa na ndeto Mũtongoi TV na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ yonthe ya mĩkũmũkanĩlye. Kwa oyu twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Bishop King'oo na Francis Mwangangi kwenda silikalĩ ĩneene na matakĩtalĩ masyoke wĩanĩ. Masikwota mbee wa 1000 Kibwezi kwenda manewe vandũ va kũtũa ĩtina wa kũnengane itheka syoo ivandwe makonge. Ũsangili kũya Matuu Yatta nĩwingĩvie, mũtandĩthya ũmwe ayũyĩwa ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Na ene nthĩ ma Kangemi kũya Matũngũlũ Masakũ measya nĩmavathiwe na mayonaa maendeeo. Vilingi wa maũvoo. Kalivu nĩ ũmanyĩthye nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Na ĩndĩ twambĩĩe ũmbano wa katatũ wa ngwatanĩo ya South Eastern Economic Bloc, SECEB, na ũla wakũsĩĩa magavana atatũ ma Ũkamba, Wavinya Ndeti wa Masakũ, Mutula Kilonzo Junior wa Makueni, na mũnyanyae wa Kitui, Julius Makau Malombe, makĩthĩwa na kĩkalo kya masaa kauta, kĩkalo kĩla mauma na mawatho kĩvathũkany'o ma maendeeo ala meũkonia kaunti ii itatũ. Magavana aa nĩmathana kũkwatĩanĩa vamwe kũsukumĩĩa kũthew'a kwa mbũsĩ ila sietete kĩw'ũ silanganĩ wa Thwake. Kavindanĩ kau, makwenda silikalĩ nene kũkwatĩanĩa na ũtongoi wa matakĩtalĩ nĩ kenda kũmina mũkomo ũla ũendee. Na ĩndĩ, o tondũ naũtavya livoti ĩsu yathela masaanĩ ma kĩwĩonĩ, na mwandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩũendee na kũmĩvĩvĩthya, na yavya oou, nĩwĩtha ndiũkwĩvũĩa yo vaa kĩsevenĩ ĩtina wa ndatĩka ite vaasa. Ĩndĩ kwa oyu, tũsonge na mbee, Bishop wa ĩkanisa ya Katoleki Diocese ya Masakũ, Norman Wambua King'oo, nĩwakũlya silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti ĩtwaĩsye ũneenany'a wa mĩtũkĩ na ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma matakĩtalĩ, KMPDU, kwona ũndũ matonya kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mokĩlĩtw'e nĩ matakĩtalĩ aa no kenda kũmina mũkomo ũla ũendee na ũtumĩte awau isionĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya manyamaa kwa kũkosa ũiiti. Nĩ ũneeni ũla waendany'a na wa mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ũla eivikĩte misanĩ ya Wakana Mũtheu ĩla yatwaiwe kanisanĩ wa Cathedral mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Aineena kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masakũ ĩvindanĩ ĩla watongoesya misa yĩ mwanya ya Wakana Mũtheu, na ĩla yĩvikĩtwe nĩ athembi me kĩvathũkany'o ma diocese ĩno ya Masakũ vamwe na Aklĩsto, Bishop King'oo nĩwaelesya kana nũndũ wa kũmakya kwona silikalĩ ĩendee na kũsimĩa kĩĩo kya matakĩtalĩ metho, ĩvindanĩ ĩla namo ene nthĩ maendee na ũthĩna mũno mavindanĩ ala matambũka masivitalĩnĩ ma kĩsilikalĩ, aingĩ moo matavikĩa kũthi masivitalĩnĩ ma kĩmbene. Our government should look at this and sort out the issues that the doctors are raising, so that our people may get treatment in the government facilities. So let us pray, let us pray that this will come to pass, and that the government can see it coming and sort it out. We have to wait until people go to the streets to know that there are problems. don't think we need to do so, we can see it coming. And that is the job of our government, our national government, to see this coming and sit down, burn midnight oil and sort out these problems. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ũla wenda silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti ĩthĩnĩkĩe thĩna ũsu na kũeka kwĩkĩanĩsya ndeto na silikalĩ sya kaunti, nũndũ ene nthĩ aingĩ nĩmaendee na ũthĩna. Na niulize ya kwamba wananchi wetu wa Kenya wanaumia sana, haswa watu wale ambao ni wagonjwa. Wakati huu madaktari wetu wamegoma. Naomba serikali kuu, si vizuri kurudishia huu mzigo kaunti zetu, ili hali serikali kuu inajua fedha wamekwama nayo kule Nairobi. Wanajua wakati huu devolution haina pesa ambazo tungelipa kile madaktari wanataka. Kwa hivyo ni vizuri serikali kuu iingilie haya maneno ya mgomo wa madaktari, na naunga mkono kanisa na viongozi wengine ambao tunasema ya kwamba serikali kuu iko na jukumu kubwa sana, 100% ya huu mgomo wa madaktari. Waingilie, wamalize, ndio watu wetu waweze kurudi kazi na wagonjwa wetu waweze kuhudumiwa. Niseme ya kwamba si vizuri, na tumeona maneno ya ni kama inataka kurudisha saa hii, kwa sababu hawataki kusikizana na madaktari, wanataka kumrudishia kwa kaunti zetu. I think it is not fair. Ilianza huko Nairobi, maneno ya madaktari ni kule Nairobi, watetue kila kitu ndio watu wetu waweze kuhudumiwa vyema. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa Cathedral, katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Twĩ mũkomonĩ wa matakĩtalĩ, amwe ma athũkũmi mũvĩanĩ wa ũiiti kauntinĩ ya Mombasa nĩmatwaĩĩsye maandamano ma mũuo maivũthĩĩsya vanene ũneeni wa mwene kĩvĩla wa nzama ya magavana, ũla nĩ ngavana wa kaunti ya Kirinyaga, Anne Waiguru, ũla kwĩ ĩyoo ũwetie kana matakĩtalĩ ala mateũsyoka wĩanĩ nĩmakwosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao. Maineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya maandamano aa na ala matongoew'e nĩ ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma matakĩtalĩ, KMPDU, ũvonge wa Kĩsoanĩ, nĩmaweta kana mayĩsyoka mawĩanĩ nginya yĩla mavata moo makũthĩnĩkĩwa. Angelina Musee na ĩlivoti. Maineena na aandĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtwaĩĩsya maandamano ma mũuo, athũkũmi ma ũiiti matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya matakĩtalĩ KMPDU, ũvonge wa Kĩsoanĩ, Ghalib Salim Ali, nĩmaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona magavana maimatĩĩsye kũsyokea ũthũkũmi vala maumanĩa vanene ũneeni wa mwene kĩvĩla wa nzama nene ya magavana Anne Waiguru kwa kũweta kana matakĩtalĩ ala matekũsyoka wĩanĩ nĩmakũvikĩĩa kwosewa matambya metu ma kĩ-mĩao. Kitu cha kwanza, wao wenyewe magavana, they have taken an oath. First of all, they have taken an oath to safeguard the lives and the people of this country. One. Two, they cannot tell us that to go each and every county to have our different CBA signed. We have one CBA ambayo kwamba imekuwa signed, ambayo kwamba iko legal right now, ambayo kwamba kutoka 2017 to 2021. Kama yeye mwenyewe governor ameambiwa aregeshe madaktari wake na amepewa court orders, why can't they even follow the court orders? We have court orders in Mombasa to this governor. We have court orders in Kirinyaga to herself, that is to reinstate all doctors ambao kwamba aliwafuta. Nĩmaweta kana mayĩvikĩe kũsyokea ũthũkũmi woo ethĩwa silikalĩ ndĩvikĩe kũthĩnĩkĩa mavata moo, na ala nĩ 19 ta kũandĩkwa kwa amanyĩw'a, kũkwata maũvundĩsyo kana internship, kũĩvwa mĩsaala kavindanĩ kala kaĩlĩte, matakĩtalĩ kwambatw'a ndeve katĩ wa mavata angĩ. Kwa nini anatutishia sisi? Sisi hatuwezi kurudi kuwasikiliza wao. If they really want us to go back to work, they really need to heed our grievances, our 19 demands. They need to heed them all. And we are not going to back down until all our demands are met. Kavindanĩ kau, matakĩtalĩ ala masyokete ũthũkũmi nĩmakũlw'a mavikĩe kũsyoka na kũendeea na mũkomo nĩ kana kũkitĩa aki syoo. O na wĩ vo, ngwatanĩo ya athũkũmi ma lab nĩmanengane notice nginya mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya vala makambĩĩsya maandamano aa, vala makũlw'a mekavikĩe kũsyoka na ĩtina nĩ kana mavata moo mavikĩe kũthĩnĩkĩwa. Kenya clinicians, they have issued a strike notice which is going to lapse on Monday. So they are going to be strike on Monday. KHPAs also have issued a strike notice. They are going to join. We are even asking our nurses, hatujawasahau. Nyinyi ndio ni mti wa mgongo wa hospitali zote Kenya. Don't be intimidated. Njooni nje, it is your time. Tokeni. You are doing nothing than harm. Hakuna daktari kwenye hospitali, what are you doing? Killing patients. Stop. Come out. Protect your right and your dignity. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ngwatanĩo ya masikwota mbee wa 1000 ya Ngũkakĩka kuma Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, ĩla mĩũnda yoo yoosiwe nĩ mũlati wa ũvandi wa makonge wa Ndua, nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti kwĩsĩla nzama ya kũũngamya itheka ya National Land Commission ĩlikĩlĩĩle na kũmamanthĩa vandũ va kũtũa kumana na wendekethyo wa livoti ya mũvĩa ũũ wa NLC ĩla yaumĩtye mwamũlo wa kana nĩmaĩlĩte kũmanthĩwa mĩũnda twĩ mwaka wa 2018, kavindanĩ kala yoombanĩte namo sokonĩ wa Kibwezi. Maineena na andĩki ma maũvoo kavindanĩ kala matwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo kĩsionĩ kya Kĩkoo mũsyĩnĩ wa Kibwezi, amemba ma ngwatanĩo ĩĩ, ala aingĩ nĩ atumĩa akũũ, nĩmasya kana mũĩkĩĩo woo wa kũkwata vandũ va kũtũa na kũtũngĩwa itheka syoo wĩthĩĩtwe ũivinya kana wĩkima ngũka, vala manenge ene ianda ala makonetw'e matukũ 14 kũmantha ũsũngĩo ũvathũkanu na kĩu, nĩmeosa matambya ala maĩlĩte kũĩkĩĩthya nĩmakwata itheka. Kennedy Mũlinge na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Twĩ Ndua. Mwavenwa kĩtheka. Nĩ amwaitũ na anau ala methĩĩtwe maitetea kũtũngĩwa itheka syoo ila syosiwe kwa mũlati wa ũvandi wa makonge nĩ kambuni wa Ndua kĩsionĩ kya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Vala kyalya kya kũkengwa kĩla ĩvinda kana nĩmeũmanthĩwa na kũtũngĩwa itheka syoo kyavika mwĩso wa kana ũũ vala matwaĩĩsya maandamano kwĩtya aki yoo. Vaa mainengae ene ianda onthe ala makonetw'e syumwa ilĩ kũthĩnĩkĩa kĩĩ kana mose matambya ala maĩlĩte kũĩkĩĩthya nĩmakwata itheka syoo. Matongoi nĩ ũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ ya amemba ma kĩkundi kĩĩ mewetwa na kwĩtha methĩĩtwe maikũna oti kĩla ovisi kĩo kyoo kĩthĩĩtwe kĩteũkwata ũsũngĩo. Maiweta mbee wa myaka 50 kuma malũngw'e ithekanĩ syoo kũvikĩa ũmũnthĩ nĩmethĩĩtwe mayĩatĩĩwa nĩ ũũngamĩi wa mũũnda ũũ wa makonge wa Ndua. Kũvikĩa ona kũla methĩĩtwe mayĩĩma nĩ kana kwĩyendeesya kĩũkwati. Kutoka leo tunasema hatulali, tumeingia kwa barabara sasa, na tutaingia kama siku 14 zikiisha, kama hawa Waafrika hawajapata haki yao, tutaenda kila mmoja anajua kwake, aanze kujenga na aanze kuweka ua. Pale amepewa ni pali kidogo sana, na ametunyanyasa mpaka sasa. Tunapanda kwa reli, na amekuja tena juzi amepanda makonge pale tunalima. Tunalima kwa makonge, kwa railway. Tunalima railway, na amekuja akapanda makonge kwa railway. Sasa yeye anasema sisi tuende wapi? Twambieni. Kĩthito kyoo kya kũkomana na ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior, ũla wamathie kũũngama namo na kũmasilĩla ĩkoani yĩĩ, kĩthĩĩtwe kĩyumya matunda vala makũlya yumĩlye na kũmatetheesya. Gavana ametuahidi, akatuambia tutapata shamba, na bado hatujapata shamba mpaka sasa. Na tulienda kwake, kwa ofisi yake tukakaa, na tukaacha barua hapo. Hatukupata majibu. Na hata sasa tunamgoja. Na tukamwandikia barua, hakujibu. Tunamgoja gavana aje hapa. Sisi haja yetu ni shamba, tuende tukalime kwa shamba letu. Sisi wakina mama tutateseka mpaka lini? Na wewe gavana uko hapo, na wewe ndio rais wetu hapa Makueni. Tunakuhitaji gavana. Amemba aa nĩmaleana na ĩtambya ya oyu mĩtũkĩ ya silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩanĩ wa itheka na mawĩthyũlũlũko ya kwenda kũmanthĩa itheka andũ 142 me oka katĩ wa andũ 1900 ala maĩlĩte kũtetheka kũkwata itheka. Tunataka kujua, kwa sababu hapo kuna maneno. Huwezi kupatia sisi walk-in, alafu unafunga mikono. Kwa hivyo, ukiwa unataka kuua watu wote, kuja uelezea wao wanashikana na mzungu, umeacha hao watu, wao wanashikana na mzungu. Kwa hivyo, tunasema ukuje hapa mara moja, na mzungu asimamishe kazi vile sisi tumesimamisha kazi kwenye hiyo shamba. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ twĩsyokea ĩla livoti nĩkũnengete kana twambĩĩe nayo twĩmĩnengete ũito nĩ kana Ũmbano wa katatũ wa ngwatanĩo ya South Eastern Economic Bloc, SECEB, na ũla wakũsĩĩe magavana atatũ ma Ũkamba, Wavinya Ndeti wa Masakũ, Mutula Kilonzo Junior wa Makueni, na mũnyanyae wa Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, makĩthĩwa na kĩkalo kya masaa kauta, kĩkalo kĩla mauma vo na mawatho kĩvathũkany'o ma maendeeo ala meũkonĩa kaunti ii itatũ. Magavana aa nĩmathana kũkwatĩanĩa vamwe kũsukumĩĩa kũthew'a kwa mbũsĩ ila sietete kĩw'ũ silanganĩ wa Thwake. Kavindanĩ kau, makwenda silikalĩ nene kũkwatĩana na ũtongoi wa matakĩtalĩ nĩ kenda kũmina mũkomo ũla ũendee wa matakĩtalĩ. Na ĩndĩ, o tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo wa Mũtũnga ũkũtũelesya, nĩ kana ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti nĩwe wanyuvwa ta mwene kĩvĩla mweũ wa ngwatanĩo ĩsu ya SECEB, mwanya ũla wĩkwatĩwe nĩ mũnyanyae wa Kitui, Doctor Julius Malombe. Nĩ ũmbano ũla wakua mbee wa masaa 5, magavana atatũ makĩvĩtũkĩthya ngavana wa Masakũ kwosa yanya ya mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno ya SECEB. Katĩ wa syĩndũ kauta ila mavanĩĩa kwĩanĩĩsya nĩ vamwe na kũseũvya wĩw'ano wa kĩviasala, na ũla ũkũĩkĩĩthya kana ndĩvi sya license nthĩnĩ wa kaunti itatũ sya Ũkambanĩ nĩsyaananw'a. To enhance the ease of doing business within the bloc, we shall endeavor to harmonize and standardize county tariffs and licenses. The bloc will collaborate with national government agencies and key private sector players to create employment, encourage technology transfer. Ngavana Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta kana mbonge sya ũĩmi kuma kaunti itatũ nikwĩkala nthĩ na kwĩtĩkĩlana mavei ma maũsyao kauta ala makwatĩkanaa nthĩnĩ wa kaunti ii ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmatetheka na ngetha syoo na mainomea kwa kũthoosya na vei wa kwĩkyetheka. Without a proper network of how we are going to price, how we are going to market, people have exploited the farmers of this region on just mangoes alone by making sure that you cannot get one single price in Kitui, Machakos and Makueni. So the agricultural teams will sit, we will set a price so that anybody coming to this region will know the price of a mango. Cess, the cess charged in Kitui, cess charged in Machakos, cess charged in Makueni is not the same. So what we have been doing the whole of today and why it has taken so long is to find a formula where when you are in Kitui, when you are in Machakos, and when you are in Makueni, and you are doing business of agriculture, there is predictability, we can have investors, et cetera, et cetera. Kavindanĩ kau nake ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti nĩwaĩkĩĩthya kana nĩmekũendeea na kũsukumĩĩa mbũsĩ ila sietete kĩw'ũ silanganĩ wa Thwake syĩthew'e ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana kĩw'ũ kĩla kĩũkwatĩkana silanganĩ ũũ wathela kĩina mũisyo kwa mwene nthĩ. The national government formed a commission and we nominated members from the counties to work with the national government, and the process has been ongoing. They've started cleaning the river upstream. You know, we cannot start down here. They have started, and in this year, they've put a budget for cleaning the river. And as the national government starts from that side, from us, from Athi River, we also have to make sure that we check on the industries that are around Athi River not to pollute. So we are trying to enforce to ensure that there is no pollution. Ĩũlũ wa ũiiti, ngavana wa Kitui Malombe nĩwaweta kana kaunti ii nĩsyaanĩte itengo kauta, na vala Masakũ vekwĩthĩwa nevo vena ũvonge wa kũiitĩa ũwau wa kanza, Makueni vakĩthwa na trauma unit, kũu nao kaunti ya Kitui ĩkĩthĩnĩkĩa maũndũ ma mbio kwa kwĩthwa na renal unit. Ngavana ũũ nĩwenda silikalĩ wĩkale nthĩ na matakĩtalĩ na kwĩthĩwa na ũneenany'a kenda kũmina mũkomo wa matakĩtalĩ ũla wendeeye. With respect to specialized health care, as part of our commitment towards the promotion of health care, we can today confirm that specialized health care services in our main hospitals are currently operational. Ũũ wethĩwa wĩ ũmbano wa katatũ wa ngwatanĩo ĩno ya SECEB na ũla watwaĩw'e maovisinĩ ma ngavana vaa mũsyĩnĩ wa Wote. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Nĩ wĩkwatyo wa Akamba ma kaunti isu itatũ kana maũndũ asu mavikĩa na kũneenewa vau nĩmakwĩthĩwa mayĩanĩw'a na mwene nthĩ ũla nĩ Mũkamba aitetheka ũndũ vaĩlĩte. Nguthu ya atandĩthya kĩvathũkany'o sokonĩ wa Matuu nĩmalasimĩka kwĩtya kĩkalo na maovisaa ma ũsesei sub-kauntinĩ ya Yatta nĩ kauntinĩ ya Masakũ kũmantha ũsũngĩo wa thĩna mũnene wa ũvũngũlũ wa ũsesei kĩsionĩ kĩĩ. Ũũ nĩ ĩtina wa mĩkululya ya syĩko sya ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ na kũũmĩw'a nĩ andũ ala methĩĩtwe meyovete na mavuti kavinda ka ũng'ei ũũ. Atandĩthya aingĩ ala maneena ũmbanonĩ ũũ metũla mũtĩ maovisaa ma volisi kwa kĩla meũweta ta methĩĩtwe na kĩkono wĩanĩ woo kwa kũema kũthingĩlĩĩla ũsesei na kũema kũatĩĩa syĩko sya ũsangili yĩla ene nthĩ makũna livoti kwoo. Ũũ wĩũka ĩtina wa andũ ala matanamanyĩka na meyovete na mĩio myathe ya kaũ mavithũkĩĩe nduka ya mũtandĩthya ũmwe sokonĩ wa Matuu na kũmũvena kĩmanza kya mbesa ila itanamba ũmanyĩka ũtalo wasyo. Ben Maka Mũsaũ na ĩlivoti. Kumana na kwĩkinyĩa kwa syĩko sya ũsangili kĩsionĩ kya Matuu, yuyu atandĩthya sokonĩ ũyũ nĩmalasimĩka kwĩtya kĩkalo na maovisaa ma ũsesei nĩ kana methukĩĩsye kĩĩo kyoo, na vala atandĩthya aya meũweta maovisaa aya ma kũthingĩlĩĩla ũsesei ta methĩĩtwe na kĩkono wĩanĩ woo na wĩa wa ũsesei kũtiĩwa mwene nthĩ. Vitu kadha kadha imekatwa na wakora wametoroka. Kwa hivyo, bwana OCS yetu tungesema hivi, frequent patrols in different intervals, in different directions. So, saa 3 kuwe kuna patrol, lakini mkiweka ati saa 3 ndio mnaingia kwa mbaa, na saa 5, saa 6 mnatuachia wakora, ndio naona hiyo bunduki inafanya kazi. No vala kwĩ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, mũtandĩthya ũmwe ũvithũkĩiwe masaani ala ũkũvingaa nduka yake, na vala ene nthĩ aya meũweta yĩla makũna livoti isesenĩ sya volisi ta methĩĩtwe mateũkwata ũsũngĩo wa kwĩana, nĩkwĩtha kesi syoo syĩthĩĩtwe itekũatĩĩwa. The last incident wakati walienda kuiba kwa Equity Bank, that time tulikuwa na OCS mwingine. Tulipiga masimu watu wakiwa kwa bank. And there is one thing we have noted. Ukimake mistake kuita polisi alafu waambie iko bunduki, hata afadhali unyamaze, hawakuji. They don't come. They don't come. Watakuja baada hiyo watu kutoroka kabisa. Unaona vile wamama ambao vile wanalia. Saa ile tunafanya kazi mchana, jioni tunataka mahali ya kwenda kurelax. Tutarelax wapi na wakora? Hakuna mahali tutaenda kurelax. Hatuwezi kuja kwako mama. Hatuwezi. Kwa sababu sasa kama ukikuja kwako, tunapolwa. Hakuna haja. Sasa mtuambie nyinyi kama nyinyi mko na hizo mabunduki. Tukiwaita hamkuji, mnakuja saa ile watu wameenda. What are we supposed to do? Kuna yule mwenye biashara mwenye alikuwa anarobiwa jana, ako na CCTV camera ambayo inaonyesha watu. Labda muangalie kwa hiyo CCTV kama, mtuambie kama pia ni wenu, inaweza kuwa ni watu wetu. And when we are talking of police, let us be very clear. We are not saying the officers ya kutoka Matuu Police Station. But we are saying hao ni watu polisi. Nayo nzama ya ũsesei ĩtongoew'e nĩ DCC wa Yatta Lilian Njagi nĩyaweta ta ĩtethetye wĩa wayo na nĩkũendeea kwa kũkwatĩanĩa na ene nthĩ, maimenda ene nthĩ kũkũnaa livoti o vamwe na kumya ũkũsĩ wa syĩko ta ithi. Hatutasema kwamba gari ya DC isimame pale na DC usiku mzima, lakini kikiumana mimi naweza fanya hivyo. Sometimes I do a lot of work personally wakati naona things are going wrong. But kila in charge amewekwa na zile gari, na magari zinaanza from our border to the other border. And you can confirm that. If it is not true or it's right. Ukiingia pale border kutoka pande ya Thika, there's a vehicle pale kwa NYS hapa. Ukikuja hapa Kilimani, there's always one. At night, the whole night. Ukikuja hapo Sofia, kuna ingine iko pale. Ukikuja mpaka tumalize border yetu na Kanyonyo hapa. So we have all our vehicles along the road. Simply because they are our patrol points ambazo zinatusaidia kuweza kuwalinda. You know, sometimes when one thing happens and then we cover up and say, you know, hakuna kitu inafanyika. Sometimes when tuna appreciate here, we are trying. The team tries as much as possible. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Livoti ĩsu yake Ben Mũsaũ ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo o mũkuvĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange, na ĩndĩ nĩ ene nthĩ ma ngalĩko ĩsu methĩĩtwe mainyamaa mũno ĩũlũ wa ũvũngũlũ wa mũuo. Angĩ mayasya kana volisi methũkũma naĩ, na angĩ maiweta kana volisi kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ no wĩthĩwe mekonetye nthĩnĩ wa maũndũ asu ma ũsangĩli. Ũtũmani ũmwe wa mũndũ wĩtawa John Mũthui Kĩng'ang'i easya ngwatanĩo ya matakĩtalĩ maĩlĩte kũthĩnĩkĩa mathĩna ma matakĩtalĩ mũno na makanisa mailikĩlĩĩla vyũ matakĩtalĩ manewe aki yoo nĩ Mũthui Kĩng'ang'i, kuma Kamũtĩsya Mĩgwanĩ, na ngalĩko sya Nyandarua. Na ĩndĩ ũkathi vaasa maũvoo mbeange nĩmokĩte. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa ũĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Saa 3:58, saa inya itiele ndatĩka 2. Kalivu, tũendee na vilingi wa maũvoo. Ene nthĩ na atandĩthya sokonĩ wa Kangemi, ũla wĩ kũya Matũngũlũ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Masakũ, nĩmaelesya ũnyungunĩsyo woo kumanwa na kĩla meũteta ta mavathũlĩtwe mũno nthĩnĩ wa maũndũ ma maendeeo aa. Meweta kana mena myaka mbee wa 10 mate na mwaki wa sitima kĩsionĩ kyoo na kũkosa maũndũ ma vata ta viasala ila itũmĩaa mwaki ũũ. Yu nĩmakũlya silikalĩ nene kwĩsĩla kwĩ mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule na MCA wa kĩsio kĩĩ Mathias Mambo makwatĩanĩe kũsukuma mĩlati ya maendeeo vata, kana mĩlati ĩla yĩna vata ya maendeeo na ĩtonya umĩlya kĩsio kĩĩ. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Maendeeo maweta kana soko ũyũ ũendee na kwĩana na wĩna myaka 10, maendee na kũna maviasala moo. Ateo meũthĩwa na mokũlyo maingĩ kwĩthĩwa mataesa ũkwata mwaki wa sitima kĩsionĩ kĩu na kwĩthĩwa isio ila ingĩ syakwatie mwaki wa sitima. Na nĩna more than myaka 12. Na kĩndũ kĩmwe kya challenge kĩmwe twĩthĩĩtwe nakyo nthĩnĩ wa soko ũũ witũ nĩ sitima. Kĩndũ kya kelĩ nĩ security. Na yu nĩtwĩthaa tũiseng'a ta twĩ andũ ma Matũngũlũ. Nĩtasakũanie, ti ũndũ twonaa tũitethw'a w'o, nĩtwĩthĩĩtwe na challenge kya about myaka, term ilĩ, myaka 10. Kwoou tũyũkaĩa mũtongoi ũla twĩ nake Bwana Stephen Mule na MCA Mambo, tũilye kana nĩmatũtethya, nũndũ kũu kwitũ kaya ta kwĩ thĩna. Na nĩtwendeeaw'a no kwona tũyĩkwa maũndũ ala angĩ ũndũ andũ methĩĩtwe o mayĩkwa. Kwoou tũi na thĩna ũsu, na thĩna ũsu ti mwingĩ mũno nthĩnĩ wa soko. Amũika aingĩ ala masomete maũndũ ma kĩũvundi meweta kana soko ũũ ndwĩsa ũmatethya, kwĩthĩwa mawĩa ala maĩle ũtũmĩa mwaki wa sitima matesa ũtethew'a vakuvĩ, kana maĩlĩte ũthi o kũasa ĩla menda ũtethya mawĩa ma ũtũmĩa mwaki wa sitima. Maitũ tĩkambĩĩa welding, tĩkaeka ũyĩka repair kũndũ kũasa, inosi, charging sya battery, ona no tambĩĩsye o mawĩa angĩ matũmĩkaa kĩsitima, na kũseũvya mbaka mbaa, letio, simũ, syĩndũ isu syonthe no tĩseũvye. Avakwa, nye nzeũvasya mota, engineer. Kũu kũte sitima, ndyĩsa ũseũvya tũmota ũtukũ. Kũu atongoi maitũ, mũililye, mũtũetee sitima, ĩndĩ ũvika. Ĩĩ, mabiasara mekw'o, ala tũtekĩte kũu nũndũ yu ona ũkathyũũka soko, ndona vandũ ũvĩvĩw'a kĩndũ. Kwĩ syĩndũ mbingĩ, ndona vandũ ũvĩvĩw'a kĩndũ, ndona ithii sya kũu no ila sya mauta, ila sya kũumya, ndona ũkĩkĩthya standard kya sitima. Kwĩ mathĩna maingĩ ala maendanasya na myaki nũndũ wa kũkosa mwaki kũu. Kwĩ thĩna kũndũ kũu, kwĩ thĩna mwingĩ mũno. Kumanwa na kwaa kwa mwaki wa sitima, maweta kana vethĩawa na ũvungũlu wa mũuo na mĩio yoo kwĩthĩwa ĩing'ewa. Atandĩthya matesa ũtia mĩio yoo sokonĩ ũyũ ĩtonya ũng'ewa masaanĩ ma wĩoo ĩla mavinga maviasala moo, kana ĩngĩ o kũvinga maviasala moo tene kwĩthĩwa matatonya ũthũkũmĩa kĩvindunĩ. Nĩ mũthoosya wa mũkũka sokonĩ wa Kangemi, na o kwa ĩvinda kwa ĩvinda ũyĩkala ũyĩthĩa no wĩw'a ndwĩ mwĩanĩe nũndũ vala ũteea ti vandũ vaĩlĩte, nũndũ vakoka vakatũlwa tũsamũ tũla twĩvo tw'onthe twathi. Kwoou ona kũsukwa bado we no wendie paasa ũkasukwe wĩkwe blow dry. So soko itũ ndwĩ na thĩna, tũkaya atongoi maitũ matwĩke ũndũ ũla vaĩlĩte. Nĩ security. Yu ĩ sukulu ndĩ sitima. Sola ila inaĩvo inoyiwe mbetili syonthe syĩ itano. Tĩina security hata kidogo. Ona watchman atalĩ nũndũ aikale e kĩvindunĩ. Ĩ kwoou ĩ tũyũkaĩa atongoi matũtetheesye, silikalĩ yitũ ĩla twĩ nayo nayo ĩitwĩw'ĩa tei, ĩtũnenge security yani. Vau ona silikalĩ ya mũtiũko meweta ta ĩvathũlĩte soko ũyũ kwa ĩlungu yĩasa, maikũlya maũndũ ma vata mathengiwe sokonĩ ũyũ na kũũtetheesya kwĩana na kũete ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ. Na twĩkathĩa atongoi Bwana Mule e vala ũĩ na MCA Mambo matonya ũtũtetheesya na kũtwĩnzĩa ndovoi sokonĩ ũũ wa Kangemi wĩse kwĩthĩa tũina mathĩna ma kĩw'ũ, na nĩ soko ũte kyoo, nĩ soko ũte sitima, na ũ soko wĩ o mathĩna ma security. No soko wĩthaa ũyenda o security o fulani. Ũkesa kwĩthĩa andũ no eanĩe, ĩ nduma yo yĩthaa yĩ mbingĩ kũu Kangemi. Kwoou mũtongoi Mule na MCA Mambo tũyũkũkathĩa mũlike silikalĩnĩ mũtũetee syĩndũ isu vaa Kangemi, na tũyĩtha twĩyĩanĩe na tũyũtũnga mũvea. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangemi, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Isio ila syĩthĩĩtwe na mathĩna ma mĩkũmũkanĩlya kaũntĩnĩ ya Kitui kumana na ũnyivu wa network ta Kitui South na Kitui East nĩsiũtetheka na mĩtambo nzaũ ya mĩkũmũkanĩlye kũkĩlya network isionĩ isu, na ila yĩthĩĩtwe kĩtau kĩnene na kũvĩngĩĩsa mĩkũmũkanĩlye. Ũũ waumbũlwa nĩ maovisaa ma mũvea wa mĩkũmũkanĩlye vaa Kenya Communications Authority, CA, matongoew'e nĩ Ricky Kiraithe, kavindanĩ kala matambũka isionĩ isu kũkomana na ene nthĩ na kwosa mawoni moo ĩũlũ wa mũlati ũsu, vala ene nthĩ makwata mbau walany'o ũsu na kũweta kana methĩĩtwe mainyamaa nthĩnĩ wa mĩkũmũkanĩlye, na mũno yĩla meũkũna livoti kwaumĩla ithokoo. Onesimus Kyalo nũkũlivoti. Maovisa ma mĩkũmũkanĩlye vaa nthĩ ya Kenya, kana Communication Authority, matongoew'e nĩ Ricky Kiraithe nĩmatambũka kĩsionĩ kya Mutha, Katene ila syĩ Kitui kya ĩtheo, vamwe na Makũkele ya Ndaumalalanĩ Kitui kya umĩlonĩ wa sua, na kũkomana na ene nthĩ, na vala methĩwa na syĩkalo kũneenanĩsya ũndũ makũkĩlya network isionĩ isu na ila syĩthĩĩtwe na network ĩ nthĩ mũno, na kũtatisa vanene mĩkũmũkanĩlye katĩ wa ene nthĩ. Maovisa nĩmaweta kana kwa ĩvinda ya myei ĩna yũkĩte nĩvakwĩkwa mũtambo mweũ kĩsionĩ kya Mutha, kũkĩlya network kĩsionĩ kĩu, na ĩla yĩthĩĩtwe ĩtatisa ene nthĩ mũno, na ĩla makwenda kũkũna livoti kwĩ maofisa ma volisi kwaumĩla ithokoo. Huo mtandao, ninajua kuko na shida nyingi kwa hii belt za security, lakini watu wa security watakuja tu na wako hapa, si ati watakuja kesho. Muendelee kupanga pamoja. Security of that infrastructure ni wajibu wako na wananchi. Pengine wewe umekaa bila mtandao, wakati inakuja unaelewa, lakini tusipoeneza hiyo injili, ikiwa wewe ni mzee wa kijiji, wakati unaongea na wanakijiji, unawaelezea. Maovisa ma mĩkũmũkanĩlye nĩmaweta kana kumana na wingĩ wa ene nthĩ isionĩ isu, network ĩla yeekĩĩtwe kavinda kavĩtu nĩendee na kũoleka vinya na kũtuma mathĩna ma mĩkũmũkanĩlye malika. Ithyĩ ta Communications Authority of Kenya twĩmbwaa na department yĩtawa Universal Service Fund. Ĩsu ĩsiasya ila isio syĩ kũndũ kwaasa mũno, vandũ Safaricom ĩtatonya kũthi, nũndũ vai na andũ aingĩ makwĩka viashara, kana vai na mbesa mbingĩ ila mũkwataa mũithooa credit, mũikũna simũ, na mũitũmĩa data online. Kwoou nasyo ithyĩ Universal Service Fund tũkaa kũvikĩa andũ asu na kuhakikisha kana nĩmakwata kyaũ, nĩmakwata mawasiliano ta andũ angĩ, kwĩsa kwĩthĩa nĩmũcommunicate. Na vu nĩvo tũneethĩie twosa Katene na Ndakani. Ĩngĩ twĩvikya myei ĩtatũ kana ĩna nĩmũkwona andũ moka ground na mambĩĩa kwĩka ata? Mambĩĩa kwaka. Ĩngĩ nĩmenda mĩtambo nzeo ĩla ĩkwĩkĩwa isionĩ isu ene nthĩ kũmĩsũvĩa, vala mathana nĩmakwĩkĩĩthya onthe ala meũkwata mawĩa nthĩnĩ wa waki wa mũtambo ũsu nĩ ene nthĩ kuma isionĩ isu. Na service provider asu mokĩte, wĩa ũla ũkanengwa wa kwaka, wa mavali, wa kũtava kĩw'ũ, wĩse kwĩthĩa ivalũa isu syanengwa kyaũ? Andũ ma kĩsio kya Katene. So that is another advantage. Kĩla tũmũthuthya nĩ mũsunge vandũ vu, vekethwa ve na ũng'ei wa syĩndũ isu, na mwĩmakwata kw'oko, in the event kwĩthwa nĩmakwenda kyaũ, ũtethyo wenyu. Aa namo ma ene nthĩ kuma isionĩ isu maelesya mathĩna ala makwatĩte kavindanĩ kala meũtwaĩĩsya mĩkũmũkanĩlye. Asubuhi hii nimeamka, mtoto wangu ako Kitui, asomea huko, alipigia simu ambia, "Mama, leo inaanza mtihani, tutaikana pesa, na siwezi kaa kwa mtihani bila pesa." Sasa tukaulizana tufanye nini? Haya, siwezi tuma hiyo pesa haraka, Katene hakuna network ya kutosha. Mpaka nikuje Mutha ndiye nitume ile pesa, huyu mtoto akalie mtihani na mambo ikuwe mzuri. Unajua wakati huu wa safari yote mpaka Mutha, masaa inaenda, mtoto anachelewa. Nikiingia katika online, haifanyi vizuri. So, ni lazima nipande almost 1 kilometer away from my home area. Kwa hivyo, ningeomba kama kuna uwezekano, tuongezewe zingine huko. Faida yenye tunapata, moja ni security. Katika huu wizi ndogo ndogo, unakuta ya kwamba, nataka kusema hapo mbeleni, wakati tulikuwa tunavamiwa, tuseme kama ni mashifta, wakati hatukuwa na network vizuri, mambo, kupeleka mambo na kuja kwa police station kuleta report, walikuwa wanatake advantage sababu wanaweza potelea tu kwa msitu na waende kabisa. Ndilivoti ya Vilingwa Mũvo, Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũvĩa wa kĩsomo nĩwakũlw'a ũtwaĩĩsye kĩsomo kya ũthuthyo kwa ene nthĩ kũkonia mĩvango ya kwaĩla kĩsomo kya ĩũlũ, na mũno mũno kũkonia ũndũ asyai na amanyĩw'a maĩle kũkwata ilovia syĩ mwanya sya kũtw'ĩĩka kĩsomo kyoo masukulunĩ aa. Avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya Senate ya kĩsomo, Minista Ezekiel Machogu nĩweethĩwa na ĩvinda yũmũ kũelesya maseneta vaita na wĩthĩanu wa mĩkovo na scholarship ila ya silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩinenga amanyĩw'a ĩtina wa kũmbũka kana amwe ma amanyĩw'a kuma mĩsyĩnĩ ĩla mbinyĩĩe kĩ-ũkwati maikwataa ilovia ino na kĩsomo kyoo kĩendee kũtambaĩka. Benjamin Mwaka nũkũelesya mbeange. Avikĩte mbee wa nzama ĩĩ ya Seneti ya maũndũ ma kĩsomo, Minista Ezekiel Machogu nĩwathingĩlĩla kũthũkũmĩthw'a kwa mũvango ũũ wa kũtw'ĩĩka kĩsomo kya ĩũlũ kwĩsĩla mĩkovo na scholarships kwa amanyĩw'a nĩ kwenda ũneenany'a mwingĩ wa ũthuthyo kwa asyai na amanyĩw'a kũkonya ũndũ mbesa ii maĩle kũkwata na kĩthimi kĩla kĩtũmĩkaa. And we said there is now no connection between placement and funding, such that you are placed into a university, if it is a public university, and then from there you apply. And then we use the means testing instrument in order to categorize people who have applied into five bands. There are households whose income is up to a certain level where we say you will be able to get 80% scholarship from government and the 20% Higher Loans Education Board, and there is some household contribution. Machogu nĩwaweta oyu silikalĩ ĩyũvathũla mũmanyĩw'a o na ũmwe kũkonya ilovia ii sya mĩkovo kana scholarships ateo ũnyuvi nĩ wa kĩla mũmanyĩw'a ĩvindanĩ ĩla ũkũsakũa kĩmanyĩsyo kĩla ũkũlika. And we did make it clear that for private universities, those who want to apply, yes, they can be placed by KUCCPS, but the consequences are this, that you will not be able to benefit from scholarship. A scholarship is only restricted to public universities. Ĩngĩ nĩwaweta livoti kũkonya ũndũ silikalĩ nene ĩkũthĩnĩkĩa mathiĩ nthĩnĩ wa yunivasiti syonthe yĩ mbee wa mũvĩa wa kĩnandũ. Seneta wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu wa Mũthama aithingĩlĩla mathiĩ aa nĩmatumĩte universities ta SCOT kũya kaũntĩnĩ ya Masakũ siivalũka. Seneta Kavindu Mũthama aithingĩlĩla ĩngĩ kana silikalĩ nene nĩyaĩle kũlilikana wanya wĩna wĩthĩanu wa ilovia kwa masukulu na mũno mũno ma amanyĩw'a ala me mamutha me mwanya. I don't know what we should be talking about. If there is anywhere to give immediate attention, is Iyani Kivaa hearing impaired primary school. Because these children, they don't even understand themselves. They have no helpers there. The teacher, who is the head teacher there, and the teacher who is even teaching in that class, and if you go and see where the food is kept, there is no kitchen. We have presented this case to the National Treasury, and I'm sure that the committee which is dealing with the pending bills is actually having this on their table. Not only for Scott University, but quite a number of other private universities will not come with the figures, including also public universities, where I said the deficit, the pending bills was to the tune of 61 billion. Ĩngĩ, mũvĩa wa kĩsomo o mĩtũkĩ nĩwathana kũthũkũmĩthya mwolooto wa kũthamya amanyĩw'a kuma sukulu ũmwe kũthi ũngĩ, kumanwa na ũtalo wa ĩũlũ wa amanyĩw'a nthĩnĩ wa masukulu mana, na mũno mũno vaa kauntinĩ ya Ilovi, o ta ũndũ Seneta mwoloote Mwandu Tabitha Mutinda ũkũweta. So, Bwana CS, what are you waiting for? What are you really waiting for and not putting measures to move these students immediately? Because you've clearly stated there's no space to put classrooms. The space is small. We don't need that right now. But you can crack your whip with your staff, but you're surprised that the ones still telling you that there's nothing that has happened. So we wait. As you rightly say, I was in Olympic, even amidst the 6,000, you know, it was also like very scaring. The numbers come down. So again, progressively in this one month, let us undertake various measures, and when we come in our next meeting with the Senate, I think the situation will be better. Mwiki, Olympics, and the other two schools which I've said are faced with the same kind of situation. One month. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩ o vu mbungenĩ ya Senate, nzama ya mwaki mbungenĩ ĩsu ya Senate nĩyamũkũna vainĩ wa nusu milioni ngavana wa kaunti Ilovi, Johnson Sakaja, kwa kũendeea kũvũthĩĩsya ũthũkũmi wa maseneta na mbunge ya Senate, ĩtina wake kũlea kũvika mbee wa nzama ĩĩ mavinda elĩ. Sakaja ethĩĩtwe ateũvika mbee wa nzama ĩĩ kũsũngĩa makũlyo kũkonĩa mbanga ya mwaki kĩsionĩ kya Muradi, Embakasi ya umĩlonĩ wa syũa. Yu Sakaja nĩwendeka avike mbee wa nzama ĩĩ ĩtina wa syumwa ilĩ. I think at this rate today, I will not be surprised if you see the governor of Nairobi at the flag off of the World Rally Championship at KICC, because I am sure that is where he's going to be. He prioritizes sherehe over this parliamentary business. That flag off is scheduled for 11 a.m. There was nothing to stop him from appearing here. I'm just speculating because I am sure I will see him there. There's nothing to stop him. I'm sure even the president who's going to do the flagging off is doing something before 11, you know? So parliamentary business for this governor has always taken a second, you know, seat, a back seat. For him, it is not a priority. This is why I'm in agreement with my colleagues that you need to impose the fine, first of all, and resummon him. Because it is so easy for him to pay, we now have to weigh other options. Is there a possibility that we can move a motion in the House? Motion of censure? What? We might have to do that in the fullness of time, because apparently the money is not his, so he doesn't mind paying from institution to institution. We meet him on 11th in this chamber at 9 a.m. in the morning, and today he's going to pay a fine of 500,000. It is so decided. Article 125 gives Senate and Parliament in general the powers to be able to compel a witness to appear, and whereas a witness does not appear, even move for his arrest. So we will summon him, fine him, summon him, fine him, and then finally censure him on the House so that we see whether he can be able to get re-elected. So hii maneno ya sherehe, if he doesn't want to be a governor, acha aendelee na sherehe zake. Ũsu waneena vu ĩtina nĩ Senator Ledama Ole Kina. Aĩa gavana, etha ndenda ũtw'ĩka gavana, aendeea na sherehe syake. Asu nĩ maũndũ ma ateti. Ta nzĩa ĩmwe ya kũtanĩa sikũkũ ya Vasaka na Ramadhan, gavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, kwĩ ũmũnthĩ nĩwalekya avungwa ma mavĩtyo manini kuma ielanĩ ĩnene ya Mombasa. Avungwa ala malekw'a manasikatĩtwe na mavĩtyo ta kũtũla mĩao ya malelũnĩ na kwĩkya kĩko kũndũ kũla kũtaĩlĩte, katĩ wa mavĩtyo angĩ manini. Kavindanĩ kau, silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyaweta kana nĩkwaka kĩsese kya kũvĩndũa mĩtuo na kũthĩnĩkĩa andũ ala maemeiwe nĩ ndawa sya kũmila nthĩnĩ wa iela yĩĩ. Serikali hatuna pesa ya kulipia wafungwa, lakini pesa ya kibinafsi, na nyinyi angalau mwende muregee kwa familia zenu, si ndio? Lakini nitaomba tu, safari at least naona ya kuwa sijaona sura zile zile, naona sura mpya mpya. Sitaki niregee tena hapa nione sura zinaregea hapa kwa hapa, sio? Hapa tutaweka center ya methadone hapa. Na nimesema ya kuwa ianze kwa hii clinic iliyoko hapa, lakini kisha baadaye tutawawekea container. Wale watu ambao kwamba wanatumia madawa ya kulevya waanze kutumia methadone, waache na hiyo mambo ya madawa ya kulevya, si ndio? Kwa sababu wengi, wengi wale wako hapa, sio wengi, lakini baadhi yao ni watu wenye kutumia madawa ya kulevya. Na hatutaki, tunataka mtu akitoka, awe ametoka amepata kama rehabilitation kabisa, si ndio? And I'm glad, Omondi, you've done a good job. Naona ya kuwa kuko safi, hakuna mambo yoyote. Mtanipa ruhusa niende nikaangalie hiyo clinic hapo, tuangalie methadone itakaa wapi na container itakaa wapi. Si ni Na mũthya nthĩnĩ wa mũtongoi mathaũnĩ, President William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩkũkwatĩanĩa na mũvĩa wa World Rally Championship kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya mathaũ ma Safari Rally nĩmaendeew'a ũndũ vaĩlĩte. Aiweta mathaũ aa nĩmakũkĩlya ũkwati wa Kenya na kwaĩlya ũtalii. Aneena ĩtina wa kũvingũa rasmi mathaũ ma Safari Rally ma mwaka ũũ wa 2024, kyathĩ kĩla kyatwaiwe nyũmbanĩ ya mbũmbano ya KICC mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mathaũ aa metwaiwe mũsyĩnĩ wa Naivasha, kauntinĩ ya Nakuru, nginya wa kyumwa wa matukũ 31 mwei ũũ. Right, we progress on with the The Safari Rally global impact cannot be overstated. Through the years, it has remained in the lead as the WRC broadcasts in over 150 countries around the world. Last year, it attracted an encouraging viewership of 80 million, and this year we expect to do it even better and reach 100 million viewers around the world. Along with the universal excitement with which this rally is charged, we must recognize the other beneficial economic effects that accrues as a consequence of events of this magnitude. The surge in the numbers of visitors to our country and to the venues intensify media coverage of our country's attractiveness, and the global attention generated by WRC provides a definite and major boost to our economy, boosting incomes for local businesses, increasing direct and indirect jobs, attracting local and foreign investment in tourism, catering, and accommodation infrastructure, facilities, and services, thereby injecting billions of shillings into our economy in keeping with our bottom-up economic transformation agenda. Vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi twa maũvoo kwa ala me vata na Safari Rally nĩ kũya Vasha, kauntinĩ ya Nakuru, nginya wa kyumwa. Mũvitila mũvai, easya Erastus, nthũngũnĩ mboonĩ twĩ nthĩnĩ, keka atongoi nĩmaola koti na mayĩũnga na ũw'o ngarama ya mĩkalĩle ĩkatheea, ona ĩkatheea, ona ũsangili ũkatheea. So serikali ikifinya pia sie tunafinywa na hao majamaa ala makethaa vala mataavanda. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwa kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo, na ũla wandetheesya kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twĩthĩane wa kyumwa kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa tweekĩwa yĩĩ kwa oyu. Tiwa nesa kĩwĩoo kya kwaĩla.